Hola, mi nombre es José Hernández, soy dueño y chef de aquí de La Fogata Ideal en el 806 de la Main Street en Bradley Beach, New Jersey. Bueno, la historia de este restaurante se suscitó hace aproximadamente como 6 años atrás. Era yo y mi socio colombiano que estaba aquí conmigo. Empezamos porque yo tenía una pequeña pastelería en esta área, se cerró. Entonces cuando decidí volver a abrir, quise yo abrir un restaurante y pastelería todo junto. Hemos tenido muchas altas y muchas bajas. Siempre al abrir un restaurante no es nada fácil, es como toda empresa, al principio es muy difícil y se ha estado logrando las metas que hemos hecho, se han estado logrando gracias a Dios. Hemos estado evolucionando día con día en el aspecto de la comida, se han hecho platillos nuevos, pues hasta ahorita gracias a Dios ha estado funcionando muy bien. La panadería es un poco extensa, estamos hablando que es pan mexicano, se hacen pasteles, postres, hacemos pasteles de boda, 15 años, primera comunión, bautizo, divorcios, gelatinas personalizadas y muy sabrosas. El menú es un poquito extenso, tenemos lo que son tacos, toda variedad de tacos, burritos, quesadillas, tortas, pambazos, tenemos fajitas, tenemos chimichangas, tenemos lo que es platillos típicos colombianos y mexicanos. Las fiestas aquí son unas fiestas bien chéveres, bien ambientales, porque como no tenemos vecinos a los lados que nos quieran decir que ya paremos la música, entonces las fiestas de aquí se dan hasta las 2 de la mañana. Dirigir un restaurante con mi familia es un poquito, no tedioso, pero es un poquito estresante porque hay muchas cosas que se tienen que hacer en las cuales a veces pues es un poquito complicado porque uno tiene que tener, bueno, yo de mi parte tengo que tener todo el rol aquí y saber cómo funcionar todo, y a veces me estreso sí, porque eso es parte del ambiente. ¿Cuánto tiempo? Llevo 5 años. Desde un principio empecé a trabajar unos días y ya después me fui acoplando con él para sacar más los platillos y estar de mesera para atender más a los clientes. Mi parte favorita es cuando les ofrezco el menú, ellos empiezan a buscar qué platillos, es cuando empezamos a interactuar, me empiezan a preguntar qué es lo que lleva, qué es lo que no lleva en cada platillo. Aquí les damos también la opción de que tenemos variedad, ya sea al momento se les prepara con ajo, sin ajo, con picante, no picante, y también lo podemos hacer vegetarianos. La importancia de trabajar con mi familia ha sido muy grande porque he mantenido a mis hijos y a mis hijas conmigo. En cualquier situación ellos me apoyan. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Carlos. Nos encontramos aquí en el restaurante La Fogata. Tenemos el delicioso pan mexicano, tenemos comida mexicana típica, todo lo que ustedes gusten. El restaurante la verdad es muy bonito, me encanta el ambiente que se da, es algo muy económico. Me encuentro aquí en el restaurante La Fogata, se los recomiendo, es un buen restaurante, tiene excelente comida mexicana, la atención es rápida, muy eficiente, encuentran la mejor comida, vengan a disfrutar, encuentran también así como bebidas tradicionales de allá, jugos y un delicioso pan también pueden encontrar aquí, que es pan del día, es pan casero, y los invito para que vengan aquí a consumir a La Fogata.